kłuje, boli, szczypie. Zielony potwór zwinięty w żołądku wybucha lawą rzygowin. Otacza ciało skorupą, pod którą tętni resztka życia z czasów bez udręki. Wspomnień szczęścia i beztroski. Błękitnego nieba z wolnymi ptakami, odlatującymi z rozpaczą w niebyt. To była trzecia noc zaraz po operacji. Było już wiadomo, że to przeżyję, czułam się źle cały czas. I nie mogłam usnąć. Byłam otoczona różnymi, nie wiem, rurkami. Wiedziałam, że mam jakiś długopis i kartki w plecaku. Czułam po prostu, że muszę napisać wiersz. Leżę w psiej budzie na łańcuchu drenażu. Żółta ciecz ścieka z najbardziej erotycznego organu mojego ciała, czyniąc z mózgu wyjałowioną równinę bez pragnień i uniesień. Ludzkość zamknięta w kropli płynu ustrojowego krąży po orbicie bólu, szukając załamania czasoprzestrzeni, by wyrwać się z jarzma ziemskiego cierpienia. I we mnie chyba było takie niezadowolenie, bo przebudzenie, że jednak wróciłam na ten świat. Przybiegły pielęgniarki z pytaniem, co się dzieje? A ja płakałam i prosiłam tylko, że nie byłem pozwoliła napisać wiersz. No bo można też oddać słowami. Sekundy ciągną się jak glizdy w chorym robaka jestestwie. Ściśnięte ze strachu komórki chowają w najgłębszych zakamarkach ludzkiej powłoki. Marzenia spadają z przekleństwem trywialnej chęci spełnienia, w kamień się obracając, ranią ostrymi krawędziami głowy poetów.